Hello, Pasian thu gen kik leuleu nuam hang ei. Lawmte, tuni tak pen bang gen nuam i hi hiam cih leh, Pasian hong hehpihna hotkhiatna thu. Pasian hong hotkhiatna thu in ama nungzui dingin hong kihonkhia ahi hi, cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang ei tuni tak. Kua teng om thei i hiam uh? Pasian hong hehpihna, Pasian hong hotkhiatna thu in ama nungzui dingin hong kihonkhia ahi hi, cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang ei guai. Kua teng Facebook ah om thei i hiam uh? Hi in ah, zana i gen ahi, zana i gen mate, Pasian kammal i gen pen bang hiam cih leh, Pasian hong hehpihna i cih pen bang hiam mate, lungdamna thu i cih in bang hiam cih thulu zangin ah zanin gen a. Tuni a i gen ding ahih leh, Pasian hong hotkhiatna thu in ama nungzui dingin hong kihonkhia ahi hi, cih thulu zangin ah Pasian thu gen kik nuam hang ei guai. Kua teng om thei i hiam uh? Hi in tua leh, tu laitak i Pasian nasemte in ah eite a hoih zo lote, mate, eite pen bel a siang zo lote kici thapai veng maw? Tua leh i Pasian nasemte in ah tua bang ci ci leng, Pasian kammal in lah note a siangtho hi ta uh teh, mate, note nuntakna pen Pasian sungah Khrist tawh Pasian sungah kiselkhawm nuntakna ahi hi cih bangin ah hong gen napi in ah, ahi hang tu lai Pasian nasemte in bang ci hiam cih leh, tu lai Pasian nasemte in bang ci hiam cih leh, eite a hoih zo ngiat lote ci mawk maw taw. Tua ahih manin ah i lungdamna thu, i hotkhiatna thu i tel loh luat man hi ci-in ah gen nuam masa ing. Tua ahih manin ah tunin i gen nop thu in ahih leh, nungak a gen mah hi maw taw, Rom a lian 6-na sung khatvei hong gen kik nuam ing. Tua leh Lai Siangtho a tuamtuamte kaikhawm ni in maw, Jesu nungzui ding. Jesu nungzui ding. Nidangin ah sila bangin ah, silate, sila bangin ah mawhna sila in ah i taitai a, tu-in ahih leh Jesu Khrist in hong gupkhiat, hong hotkhiatna tawh nang le kei pen Pasian khut sungah a tung, Pasian sila bangin ah Pasian hong nei ahih manin ah, tuni a i gen nop ahih leh Pasian hong hotkhiatna thu in ama nungzui dingin a hong kihonkhia ahi hi, cih thulu zangin ah gen nuam hi hang ei. Tua leh Pasian hong hehpihna i cih pen i sepna pa hi a guai, pa lo mate. Pasian hong hehpihna, hotkhiatna, lungdamna thu i cih pen i lungdamna thubulpi in bang hiam cih leh, zan ni a ka gen ahi eite pen maw, Rom a lian 9-na sung khawng, Rom a lian 11 a neu 7-na cih khawngah kong gen ahi. Eite in hanciam nading a nei lo, Khrist tawh kipawl theih nading maw, Pasian tawh kipawl theih nadingin ah bangmah thukham zuihna nei ngiat lo maw. Tuate i hih manin ah nang le kei pen Pasian tawh kipawl theih nading lampi a nei ngiat lote ci-in ah Lai Siangtho in hong gen khin hi. Tua ahih manin ah lungdamna hotkhiatna thu i cih pen Jesu Khrist nungzui dinga hong kihonkhia hi a, nidangin ah mawhna thu mangin ah sila bangin i tai kawikawi a, tu-in ahih leh bangci Pasian thu mang ding maw taw. Bang hiam cih leh Pasian kammal in ah nang le kei pen mawhna thong sung pan, mawhna saltanna panin ah hong kihonkhia hi a, a manin a gamta ding cih bangin mate Lai Siangtho in gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei in ah mawhna i bawl thei lai mah ding hiam cih gen nuam masa hang ei. Ka simsimsa hi, Rom lian 6 a neu 1 panin ah hong sim ning maw. Mawhna i bawl thei lai mah ding hiam, hotkhiatna ngah khinsa, Pasian hong hehpihna ngah khinsa mite in ah mawhna bawlbawl lai leng bang i ci ding hiam maw? Tua ahih manin ah zing ciang Topan thupha hong piak leh hun pha hong ngahsak leh zing ciang a i gen nop pen bang hiam cih leh, mawhna hong kipatna, Pasian gal i suahna koici dan hiam? Tu-in ah ei Pasian tawh upna hangin Pasian tawh kilem khin veng maw? Gupkhiatna ngah khinsa mite. Tua ahih manin ah tua gupkhiatna ngah khinsa mite Pasian tawh kigal kik thei maw, kigal kik thei lo? Tua thulu zangin ah zing ciang gen nuam hi hang ei. Tuni takin ahih leh mawhna i bawlbawl thei lai mah ding hiam maw? Pasian in hong hotkhiatna thu in ama nungzui dingin hong kihonkhia ahi hi. Tua ahih manin ah ka sim nop ah Rom lian 6 a neu 1 panin hong sim ning ei. Tua ahih leh Pasian hehpihna a liat theih nadingin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Maw, eite pen Pasian ta suak khin i ciang bangci, mawhna bawl nawn lo ding. Bang hang, mawhna bawlbawl lai lecin bangci ding? Johan masa a lian 3-na sungah, Johan masa a lian 3-na sungah, a lian 3 a neu 6 panin ah sim ni. Johan masa a lian 3 a neu 6 panin ah. Tua ahih manin Khrist tawh a kipawl mite in mawhna bawl nawn lo uh a, ci ve. Tua ahih manin ah nang le kei pen Jesu Khrist in ah mawhna sung pan, mawhna saltanna panin ah hong kihonkhia hi a, i mawhna khempeuh hong kimaisak khin ta. Tua ahih manin ah Pasian tawh kipawl khinte i hih manin ah mawhna pen bawlbawl nawn lo i ci. Tua leh eite a hoih zo lote hi hang a ci ngitngette in ah mawhna bawlbawl ahi diam? Tuate pen kingaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin ah hong sim pha kik ning, Johan masa a lian 3 a neu 6 pan. Tua ahih leh Khrist tawh a kipawl mite in mawhna bawlbawl nawn lo uh a, mawhna a bawl lai teiteite pen Pasian a mu ngei lo, a thei ngei lo ahi hi ci. Tua ahih manin ah Jesu Khrist tawh kipawl in a nungta mite, Rom lian 8 a neu 1-na sungah maw taw, ka gengen ahi, Rom lian 8 a neu 1-na sungah, tu-in Khrist tawh kipawl in a nungta mite mawhna thukhenna tawh kipelh hi ci ven maw. Tua ahih manin nang le kei pen mawhna saltanna pan hong kihonkhia, Pasian tawh lawm, zan nia i gen ahi maw taw, lungdamna, Pasian hong hehpihna thu i cih, lungdamna thu i cih pen bang hiam ci-in ah zan ni-in ah i na gen khin a. Tuni a i gen ding pen ahih leh Pasian hong hotkhiatna thu in ama nungzui dingin hong kihonkhia hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah nang le kei mawhna sung pan hong kihonkhia a, tua mawhna mah bawl teitei lai leng Jesu Khrist nungzui i suak thei diam? Maw, suak thei lo ding maw taw. Tua ahih manin ah hong sim kik ning, Johan masa a lian 3 a neu 6 panin ah hong sim ning ei, 10 dong khawng. Tua ahih manin Khrist tawh a kipawl mite in mawhna bawl nawn lo uh a, mawhna bawl lai teiteite pen Pasian a mu ngei lo, a thei ngei lo ahi uh hi. Ka it tate aw, mite khemsa in ta kei un ci. Tua ahih manin tu laitakin ah i Pasian nasemte in ah eite hoih zo lote, ni khat zaw hoih zo lote ci-in ah mite mai-ah thu hong gengen hi ven maw. Hih sungah bangci Peter laikhak in, ka it tate aw, mite khemsa in ta kei un ci. Tua mawhna bawl teitei leng gupkhiatna mah ngah, vantung gam mah tung ding ci-in ah tu laitakin ah Pasian thugente in hong gengen hi. Ahih leh Pasian kammal bang ci hiam cih leh, Jesu Khrist hong pai ciang mawhna khat zong a nei lo ding, kisuanna khat zong a nei lo ding, na siangtho om un ci zaw maw. Maw, hih thute ka gen ciangin ah kei gen thu pen bel hong kingai nuam lo. Bang hang hiam cih leh i zak masak thu pen Jesu Gumpa le Topa i sanna in vantung gam hong tun ding, nuntak tawntungna sung hong tun khin cih bangin kigen ahih manin ah Lai Siangtho a dangte kilem nawn lo-in ah tua bek mittaw sialkhau let in ah kilencip mawk ahih manin ah tua dan ding hi peuhmah lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Pasian tawh a kigal kim lai, Pasian tawh i kipawl kik theihna pen lungdamna thu, hotkhiatna thu omzia hi ci-in ah gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah simsuak lai ni. Johan masa a lian 3 a neu 7-na, ka it tate aw, mite khemsa in ta kei un. Khrist a thuman ahih mah bangin a manin a gamta mi khempeuh a thuman ahi hi. A neu 8-na ah a kipat cil a kipanin dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa a hong pai ahi hi. Hong pai hi. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen a siang zo lo, a hoih zo lote kici ngitnget ci leng Pasian ta mah kici veve napi in ah, tua pen Lai Siangtho in Pasian tate i dinmun le tu laitaka pastor-te maw taw, doctor-te i mipi mai-ah a gengente uh Pasian ta mah i hi takpi diam? Lai Siangtho tawh kituah kei nak le pen Pasian ta hi ngei lo ding hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah Abraham in ka gen sasa hi, Abraham in tapa nih nei a, tua a zi silanu tawh tapa le a zi tawh a tapa maw taw, tapa nih nei a, ahi hangin ah Pasian kammal bang ci, Pasian kammal tawh kizui a suak a ta pen ama suan le khak bekin kisim ding ci ven maw. Tua mah banga Lai Siangtho tawh kituak lo Pasian ta hing na kicih zenzen, ka kicih zenzen hangin ah Pasian kammal tawh kituak lo i nuntaknate pen Pasian ta kisuak ngei lo ding hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong hotkhiatna thu pen ama nungzui dinga hong kihonkhia, ama thu a mang dinga hong kihonkhia hi cih gen nuam hi ing. A neu 10na, Johan masa lian 3 a neu 10na, hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin a gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi ci. Tua ahih manin ah tapidaw khempeuh Pasian ta i kim diam? Tua ahih manin Lai Siangtho in bang ci? Abraham suan le khak khempeuh Pasian teel mi khin lo ci hi maw. Tua ahih manin ah nang le kei zong Johan a lian 8na sungah bang ci? Abraham suante hi ngawn hi maw taw. Amaute in ah kote pa pen Abraham hi cih bangin ah na na gen a. Ahi hangin ah Jesu in bangci na dawn hiam cih leh, na pa uh Abraham le Abraham gamtat bang na gamta ding uh hi ci ven maw. Na pa uh no gamtat bang gamta ngei lo hi ci ven maw. Tua ahih manin ah hih pen Pasian tate le dawimangpa tate kilamdanna ahi hi. A man lo, a manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi ci. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian hong hotkhiatna thu ama nungzui dinga hong kihonkhia ahih manin ah nang le kei Pasian tanu tapa kici kei napi hangin ah mawhna tawh kidiah, maw taw, ci le sa deihna tawh nitum kei, sun tawh zan tawh ci le sa deihna ki-uksak, huaiham duhop, en ngah peuh leng pha zo, min ngah kei le zong phamawh kei a ci bang kei khat in ah i lungsim ah tua ta om den ahih manin ah tuate pen bel Paul in ah Kolose lian 3na sungah na sisak un, tuate na sisak un. Maw, Kolose lian 3 a neu 5na sungah note sunga om na leitung lungsimte uh na sisak un a cih pen tua ei ve. Singlamteh pua maw taw, Jesu in bang ci, ka nung nong zuih nop vua leh nomau deihna bangin nungta nawn loin nisimin a singlamteh pua in kisuan in hong zui ding hi. Tua hi kei leh ka nungzui taktak suak thei lo ding hi ci ven maw. Tua ahih manin ah nang le kei in ah Pasian i hong hotkhiatna thu i cih pen Satan thu mangin ah Eden huan sung panin ah numei in ah tua a mit tawh singgah limci a muh tak ciang a lungsim ah ip lain a lo, lo a, lo in a nek tak ciangin a pasal phawk a, a pasal a va piak phei leh Pasian kammal in a vaikhak ahi, na nek ni-in na si ding hi ci-in ah a gen mah bangin tua nekna mit tawh mu in lungsim ah duhna tawh tua pen mawhna hong pianna hi ci-in ah gen nuam hi ing. Tua panin ah bangci Pasian gal i suak a, Jesu Khrist in mawhna pan Pasian gal pan hong hotkhiat tak ciang Pasian lawm i suak a, ahih leh Pasian tawh kipawl khinsa mite in mawhna bawlbawl lai diam? Maw, khat veng sim kik nuam ing ei. Johan masa lian 3 a neu 6na sungah, tua ahih manin Khrist tawh a kipawl mite in mawhna bawl nawn lo uh a ci. Mawhna a bawl lai teiteite pen Pasian a mu ngei lo, a thei ngei lote, a thei ngei lo uh ahi hi. Ka itte aw, mite khemsa in ta kei un. Khrist thuman hi, Khrist thuman ahih mah bangin a manin a gamta mi khempeuh zong thuman ahi hi. A kipat cil a kipan dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi ci. Zak nop het lo maw taw, hihte pen Pasian nasem a kiciten, tulai Pasian nasem a kiciten hong gen ngei lo ding. Bang hang? Jesu Khrist khatvei gupkhiatna, upna tawh i ngah pen, hotkhiatna pen vantung kipuak pah, nuntak tawntungna kipuak pah ahih manin ah hih Lai Siangthote manin ah sermon mite mai-ah hong gen ngei lo ding hi. Maw, tua ahih manin ah tua pen bangci, Satan vanzatte cihna hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal i cih pen genkhia ngam lo. Bang hang, amau upna tawh kituak lo ahih cianga genkhia ngam lo. Pasian hong hotkhiatna pen ama nungzui ding, a thuman ding, a citak ding. Maw, Pasian tungah a citak tiuteu dinga Pasian hong sapte i hih maninah, nang le kei inah bangci, mawhna bawl teitei leng bangci ding. Maw, sihna mah ngah veve ding e. Rom lian 6 a neu 1 pan hong sim suak ning e. Tua ahih leh Pasian hehpihna liat theih nadin mawhna bawlbawl ding i hi hiam? Tua bang hi dek lo ding hi. Mawhna thu ah si eite in bangci-in mawhna bawl thei nawn ding i hi hiam? Khrist Jesu tawh i kipawl theih nading ama sungah a kiphum mite in, mite a kiphum sungah a kiphum eite pen ama sihna mah ah zong a sikhawm hi lam thei lo na hi uh hiam ci. Tua ahih maninah eite a hoih zo lote, Pasian ta hi khin gige napi-in eite pen a hoih zo lote, mawhna tawh kidimte ci-inah mipi mai-a thugen gensiate pen bangci. Timote masa lian 3na sungah mi khatpeuh pawlpi kem sia a ut leh a hoih mahmah hi ci napi-in. Ahi hang maw, James laikhak sungah bangci, note tampi, eite tampi sia, note tampi sia na ut se kei un. Ei mipi mai-a thugente pen a khial thei zelzelte ahih maninah note tampi sia na suak nuam se kei un ci-inah Lai Siangtho in hilh zaw hi. James a lian 3. James a lian 3na ah, maw taw, Timote masa a lian 3na hong sim masa ning e guai. Mi khatpeuh pawlpi sia nasep a ut leh a hoih mahmah ahi hi, a cihna thu a man ahi hi. Tua ahih manin siate pen paubanna a nei lo mi, zi khat bek a nei mi, lungsim hoih hithiat mi, thu ngaihsun thei mi, a kilawm a kituakin a gamta mi, zin le lengdo a siam mi, thuhilh a siam mi, zu a kham lo mi, a ngongtat lo mi, lungsim nem mi, kitot a uk lo mi, sum a deih lo lo mite hi ding uh hi ci. Tuate pen i siate tawh a kituak diam? Tua deudau teng. A tungah a khatna, mi khat pen pawlpi sia a ut leh a hoih mahmah hi ci napi-in. Ahi hang, James laikhak a lian 3na sung a neu 1 pan sim lehang, sanggamte aw, mite tungah thu a hilh eite pen midangte sangin a khauh zaw-in thu hong kikhen ding ahih manin note tampi sia na suak nuam se kei un. Eite khempeuh pen, eite khempeuh a khial thei zelzelte vive i hi hi. Kampauna ah a khial ngei lo mi a om leh a cingtak mahmah hi a, a pumpi zong a ki-uk zo mi ahi hi ci. Tua ahih maninah nang le kei pawlpi kem sia ki-ut pahpah, Lai Siangtho sangkah in, degree buaih ngah in, Pasian gupkhiatna thu zong tel lo inah pawlpi kem sia ding ut pahpah. Tua sia sem sunsun leuh mate bangci, a mite, a kep mite, mite in a laksak ding lau in, tua midang pawl dangte tawh ki-fellowship ding nangawn deih lo hi lai. Tulai i siate maw, lamdang mahmah. Pasian nasem takpi mah i diam? Maw, ahih kei leh nunglam peka ka gen ahi. Pasian thu pen zin ni miuh nan muin zang ahi ding hiam maw? Investment dan khat inah, hih nuntak khuasak nading inah, hih hoih ei cihna khat inah la uh hi ding hiam maw? Tua ahih maninah Pasian nasem ding khawng i ut kei mawk zen hang, Pasian kammal inah thukhen ni cianginah a khauh zaw in thu hong kikhen ding ci mawk e maw? Lai Siangtho in. Tua ahih maninah gupkhiatna thu i tel loh maninah piangthak kikhel nai lo pin sia khawng kisem zanzan a. Piangthak i cih pen kikhel ding hi a, bangci kikhel ding? I leitung lungsimte si a maw, Khazih sungah kiphum nuntakna a Khazih bangah a tang ding maw, a kikhel vilvel ding. Pawlkhatte zu kikhel napin, za kikhel napin, a yang a lungsim uh kikhel lo. A leitung lungsim mah tawh nungta ahih maninah tua pen bel a langbai kikhelna ahih maninah i vekpi a kikhel ding maw. Tua ahih maninah zana ka sim ahi Rom lian 12 a neu 1 panin a 2na bangci, sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nadingin bangci nuntak ding cih nomau mahmah in ngaihsun un ci ve. A hingtangin Pasian tung kipia un, tua bang kipiakna pen bangci, biakna man taktak ahi hi ci. A hingtang cih ciang bangci ding, i hihna khempeuh Pasian kiang kipia ding. Ei pen i zu i zate kikhel napi hanginah, i leitung lungsim ngeina, i duhop huaihamna, i mihazatnate kikhel sawm lo, tuate sihsak sawm lo i hih manin ah, tua pen Pasian sungah bangci khuavak banga tang lo. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in bangci, no Jew mite hangin Gentile mite lakah Pasian min kidaisak hi ci ahi maw? Amaute in biakna man taktak biak theih nading nei napi in ah, ahi hang Jew mite in ah Pasian min daisak uh Gentile mite tungah. Tua pen bang, tulai piangthak ing ci napi in ah, a zu a zate kikhel napi in ah, a dangdangte a lungsim ngaihsutnate khel lo. Duhop huaihamna tawh kidim, na khempeuh ah maw taw, kei ngah theih ding a nak le midangte in ngah kei leng phamawh kei cih lungsim bekbek pai-a kinungta, tua pen pianthakna man hi nai lo hi, pianthakna full hi nai lo, kikhelna taktak hi nai lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah ka sim nop ah dena Rom a lian 6-na a neu 4-na ah, i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhsak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi ci. Tua ahih manin ah amah tawh i sih khop le amah tawh nungta khawm ding bek ci ahi maw? Tua ahih manin ah Jesu, Pasian in bangci hotkhiatna thu i cih pen Pasian in ama nung zui dinga hong hotkhiat hi a, ama nung a zui ding. Ama nung i zuih tak ciang bangci, ei ci le sa deihna tawh kizui thei lo nung kalsawna ka gen ahi maw taw? Jesu nung zuih hihna pen bangci maw? Jesu nung zuih hihna pen bangci, i na khempeuh nusia ding. Amaute kisap lai-in zong bangci, Luka lian 9 neu 23-na ah zong bangci, Jesu in ah a nungzui dinga a sap mite bangci hiam cih leh, na pumpi deihna nial ding ci ahi ve. Tua ahih manin ah na pumpi deihna nial lopi in Jesu nungzui Pasian ta hi ing i kicih zenzen hang, eima kam bek tawh a kici hi hang a, ahi hang Pasian kammal in hong timat peuh lo hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Luka lian 9 neu 23-na sungah, tua ciangin Jesu in a nungzuite le mi khempeuh kiangah, mi khatpeuh in kei hong zuih nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin nisimin a singlamteh pua in hong zui ding hi ci. Tua ahih manin ah Jesu nungzui dinga hong kisam, hong kilei, a sisan tawh hong kitankhiasa hi a, mawhna sung pan. Tua mawhna panin ah a suakta nang le kei pen Jesu nungzui dinga hong kisam hi a, hong kilakhia, mawhna kol sung pan hong kilakhia, hong kidokkhia hi a. Tua pen nang le kei in ah mawhna i bawl nawn loh nadingin i kituiphumna in Jesu tawh sihkhopna, i ngeina lui sihkhopna cih bangin na gen a. A neu 5-na ah, bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh ci ve. Maw, bangci ama sihna sikhawm cih ciang, Jesu ka gengen ahi, Paul in ah, Galatia lian 2 a neu 19 pan 20-na ah, tua paupau pen kei hi nawn keng, ka sunga Khrist a nungta hi ci ven maw? Singlamteh tungah Jesu Khrist a kithah laitekten kei zong ka milui hihna sikhawm hi ci-in ah Pasian kammal tung mu hi hang. A neu 5-na ah, Rom lian 6 a neu 5-na ah, bang hang hiam cih leh amah sihna ah sikhawm in pawlkhat i suah leh ama thawhkikna ah zong pawlkhat suakin i thokhawm ding hi ci ve. A neu 6-na ah, mawhna khutnuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitek mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hi hi. I ngeina lui teng a sisak, a sikhawm i hihna thu i thei hi ci. Tua ahih manin ah, Korintu laikhak nihna lian 5 neu 17-na sungah mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin a milui ngeina bei-in a mithak ngeina a nei ta hi ci ven maw? Hih Lai Siangtho sungah zong a lian 6 a neu 6-na ah, a lian 6 a neu 6-na ah, Rom lian 6 a neu 6-na ah, mawhna khutnuai-ah eite i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neihna teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitak mahin i ngeina lui teng a sisak khawm i hihna thu i thei hi. A neu 7-na ah, bang hang hiam cih leh mi khat a sih ciangin mawhna vangliatna panin a suakta ahi hi. Ahi zongin Khrist tawh i sihkhop leh ci ve. Maw, a neu 8-na. Ahi zongin Khrist tawh i sihkhop leh amah tawh ei zong i hingkhawm ding hi. ci-in i um hi ci. Tua ahih manin ah Khrist tawh sikhawm lo, na mihing hihna si lo, na mihing na duhhop huaihamna, Galatia lian 5 neu 19 pan na sim lecin mihing pianzia kilang ci ven maw. Tuate sisak khawm lopi in ah Pasian ta hing, Jesu nungzui hing, Pasian nungzui hing i cih zenzen leh ei le kikhem hi hang ei ci-in ah gen nuam hang maw. A neu 9-na ah bang hang hiam cih leh sihna panin Khrist a hingkiksak, kihingkiksak khin a, si kik ngei nawn lo ding hi. Ama tungah sihna in vangliatna nei nawn lo hi ci-in i thei hi. Ama sihna pen mawhna thu tawh kisai-in sihna hi a, sih kikkik kul loin a kuamah peuh zong khatvei bek a kisi ahi hi. Tu-a a nuntakna pen Pasian thu tawh kisai nuntakna ahi hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen mawhna sung pan hong kigumkhia hi a maw, mawhna vangliatna pan hong kigumkhia, hong kikhahkhia maw. Tua pen a gen nuam i hi ve maw. Pasian hong hotkhiatna thu in ama nungzui dinga hong kihonkhia. A neu 17-na, Rom lian 6 a neu 17-na. Rom lian 6 a neu 17-na hong sim nuam ing ei. Nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in, tu-in note tungah hong kipia thuhilhna kipte na lungsim khempeuh uh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi. Pasian thu i zuih am na guai? Hih Lai Siangtho in ah nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi ci ei maw. Jesu in ah Galatia lian, Pasian kammal in ah Galatia lian 5 a neu 1-na ah, Galatia lian 5 a neu 1-na ah, Khrist in eite hong khahkhia khinna hangin mi suaktate hi khinta i hih manin tua suahtakna thu ah kipin om unla sila va suak kik nawn kei un ci. Tua pen mawhna pan i gengen ahi maw taw. Tua ahih ciangin mawh nei nawn lo ding, mawhna bawl thei nawn lo ding, Rom lian 6 a neu 1 panin a 3-na sungah a gen mah bangin ah, nang le kei dena i sim ahi Johan masa lian 3 a neu 6, Johan masa lian 3 a neu 6 panin ah 10-na ciangah i sim a maw, Pasian tate in mawhna bawlbawl nawn lo. Tua ahih manin ah Pasian lungsim pai uh mawhna zong bawl nuam lo cih bangin ah Pasian kammal hong hilh a, nang le kei pen Pasian hong hotkhiatna thu i cih pen, lungdamna thu i cih pen ama nungzui ding maw, a dihkah ama nungzui ding, ama thu mang ding. Tua ahih manin ah thu mang lo a Pasian khut sung i tun ding pen lauhuai mahmah ci ei ve. Nang le kei pen hotkhiatna ngah khinsa mite maw. Tua ahih manin ah tuni tak i gen nop thu in ah ahih leh bang hiam cih leh, nang le kei pen mawhna sila pan suakta khinta a, a manin a gamta ding mite hita i hih manin ah nang le kei pen bangci mawhna gamtat nadingin maw, dena i sim ahi Galatia lian 5 neu 1-na sungah Khrist in hong khahkhiat khitna hangin mi suaktate hi khinta na hih manun tua suahtakna thu ah kipin om unla ci ei ve maw. Tua ahih manin ah kipin i om theih nading bangci Rom lian 8 neu 1-na sungah tu-in Khrist tawh kipawlin a nungta mite ci ei ve. Kipawl ding, nungta ding, amah tawh nungta khawm ding. Tua mite hi leh bangci mawhna thukhenna tawh kipelh hi ci ei maw. Tua ahih man nang le kei zong bangci Rom lian 6 a neu 13-na ah mawhna gamtat nadingin na pumpi nate khat beek, na pumpi nate khat uh khat beek na zang nawn kei ding uh hi. Note pen misi hi napi-in a kihingkiksak mite bang na hih manun a hoihin hong zat theih nadingin na pumpi bup uh Pasian tungah na pia zaw ding uh hi ci. Tua ahih man nang le kei pen mawhna sung pan hong kihonkhia hi a, mawhna bawl kik teitei leng nunga ka gen ahi maw taw. Peter masa sungah bangci vokte kisil siang khit ciang buan nawng lak mah lut kik, ui in a luak ne kik cih bangin hong nang le kei tung hong tung ding ahih manin ah Pasian gal mah kisuak kik veve ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih man ka tawp nadingah Rom lian 6 a neu 17-na, nidangin silate bangin mawhna thu a mang hi napi-in tu-in note tungah a hong kihilh, hong kipia thuhilhnate, thuhilhna kipte na lungsim khempeuh uh tawh zui na hih manun Pasian tungah i lungdam mahmah hi ci. Tua hi leh Pasian thu i zuih ding hong kigen ngei na guai, tulai i Pasian nasemte na. Tua kong gengen nisima Lai Siangtho kong post teng ahi ve maw? Pasian thu i zuih nading cih pen. Tua leh Pasian tate adin Pasian thu zuih ding haksa lo ne a guai. Haksa peuhmah lo maw taw, haksa peuhmah lo nunga ka gen ahi. Johan masa a lian 5 neu 3 pan sim leng. Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi ci ven maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian in hong hotkhiatna thu i cih pen ama nungzui dinga hong kihonkhia hi a, ei ut bangbanga nungta dinga hong kihonkhia hi lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tuni tak adin tua zah ci-in ah zing ciang Topa'n hun pha hong piak leh dena ka gen ahi. Pasian tawh kipawl khin mite Pasian gal a kisuak kik thei ding hiam cih thulu zangin ah zing nitak ciang gen kik leuleu nuam a ngei. Tuni tak ding tua zah ci-in ah zan pha ni ei. Topa'n a telsiam dingin ah a za ngaite tungah Topa'n telsiamna thupha hong pia ta hen aw.